Cek. Shalom. Parado HKBP Jalan Lurah Cimahi, Pasalton Tusude Ruas. Do tamu namar minggu di Tikeon, Suang Songoni Amanginang Namandoti Parmingguon Sian Jabunabe. Horas jala selamat beribadah mahita. Tapuji matuhata, marhende hita sian buku ende nomor 565 ayat sadaro di ayat tolu. Sungguh
hite goarni de bata ama. Dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot goarni tondi parbadia na tumo palangit doho tanon. Amin. Isedo na jadi nakok tu dolok ni Jehovah. Jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai. Halak partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na satu dosan, amanami saleling nilelengna, asini rohamdo na mangaramoti hami, siana sailaon rasi rasa nuaing, jala asini rohamdo na mangalehon barita na uli, gabe hanguluan nami, say asi maroham, say buhay marohanami jala lehon tondim na badiai, hasa watu si hami sude panugunugum dohot pambahenanmu na balgai payan mahatam di bagasan rohanami asa marrame jala sonang hami jalalam imbaru rohanami marite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marende hita sian buku ende nomor 700 sada ayat sada. Tangion hamu ma patik ni debata, ima patik palimahon satu rodi patik pasapulohon. Patik palimahon, ikon pasangaponmu dona terasmu, asa martuaho jala leleng mangolu, di tano nanileho ni Jehovah debatam diho. Patik panopon, unang ho mambunuh. Patik papituhon, hunang ho mangalakup. Patik pap waluon, unang ho manako. Patik pasiaon, unang ho olo makatindakon hatanos sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapulhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu, ima sahatna, rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulaun na hombar tu patik ni. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulaun na hombar tu patik ni. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 180 ayat 2 dot ayat 3. Tuhan
potima dosata tu adopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoar muda badiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Saya marasi ni rohamaho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata. Nagabe jolma alani hami. Namate jalanahehe sian namate. Nama naik tu banua ginjang doho mangondihon hami. Asi roham di hami. Saya patok tong ma di hami rohamu liat teon tuho. Oton di parbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Benahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asamaras ni roha hami mangulon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin ni roha. Saya unang tulak hami. Saya tangihon mahami ho ale debata ama anak doho tondi parbadia. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Aidang adong imbarni ai saluhut do pardosa. Jalan hurangan hamaradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor binaheni basa-basa marhitesian asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Napi na jongjong ni debata bahen habangsa parasian. Marhite-hite hapor seaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Marende tasian buku ende 766 ayat 2. Tabege mahata ni debata turpuk ni ari minggon. Na di enet sian sada Samuel bindu 2. Mamuka sian ayat sada rodi sat ayat 10. Tajama marsikap soring. Dungi martang yang masih hana nin nama. Marolop-olop marohaku mida Jahoba. Timbul do tandukku di bagasan Jahoba. Nahir tap situtu do pamangaku do pak aka musuku. Umbaen nalas rohaku di pangurupionmi. Unang say dadat ti hamu manenga-nengahon hagijangaon. Unang ruar hata jukat sian pamangan muna. Ai Jahoba do debata napuna aka parbinotoan. Jala ibana dumasing aka pambahenan.
Akana lobian nasai laon laodo matsari sepanganon jala akana raparhian merangge-langge pola tubuh anak pitu nahol hian jala merus boti sitorup anak hian. Jahoba do na mambaen pogos dohot mambaen mamora. Ibana do paijurhon laos ibana do patimbulhon muse. Sai naramotana do patni akana ni asianna alai sai parendeponna do di bagasan haolomon ianggo angga aka parjahati aidada binahen ni hagogon sandiri marhuaso bawa. Ima sahatna martua do akana tumangeon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 425 ayat 1 ayat 2. Tidakon maha porseotai songenahina tindakon nidongat tasah porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na satu dosa natu mopa langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Antondi parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu maut na bernit di pangumuman ni silatus namate tarpaja do ibana di haupi narsila natuat tu banotorudun tanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jahoba amanami disima ibana paimal sugot tanoon manghumi halak na mangulu dot namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen aka nabadia do di asesean dosa do diatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate
dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabege makur sian ama Joshua. Talanjuton mah tabege mah tikting namasa dohot nanain pamasaon ni huriatlah. Dohot nanaing pamasaon ni huriata Minggu 17 November 2024. Guarni minggu ta ima minggu pa 25 hon dung Trinitatis. Topik ni minggu ta namanahan ro di ujung ido paluaonna. Dua, koinonia 2.1 sermon perhalado terakhir pada tanggal 19 November 2024 dan selanjutnya setiap hari Selasa pukul 17.00 WIB akan dilaksanakan koordinasi pelayanan. 4. Diakonia 4.1 iuran DSH Diakonia Sosial Huria. Pada hari ini Minggu 17 November 2024 dalam setiap kebaktian gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah. Amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan WIB-nya supaya diisi. 5. Pemberitahuan 5.1 kegiatan pendeta resort. Pada hari ini Minggu 17 November 2024 pendeta resort Pendeta Samuel Merluga Simatupang MTH yang didampingi oleh Sintua RF Sirait akan menghadiri undangan peresmian HKBP Resort Purwokerto bertempat di Menara Pandang Convention Hall Purwokerto. 5.2 Surat dari distrik. Gereja kita menerima surat dari distrik dan surat tersebut akan dibacakan setelah pembacaan warta minggu ini. 5.3 Natal Paroma. Dalam rangka pembentukan panitia Natal Paroma diharapkan kehadiran kaum bapak dan ina huria untuk pembentukan panitia pada hari Rabu tanggal 20 November 2024 waktu pukul 19.00 WIB, tempat gedung sekolah minggu. Warta ini sudah merupakan undangan. 5.4 Penutupan sermon week dan kategorial. Pada hari Selasa 19 November 2024 akan dilaksanakan ibadah penutupan sermon week Manang kategorial bertempat di gereja HKBP Jalan Lurah. Dimohon kepada semua seksi kategorial supaya mengisi kor dalam ibadah tersebut masuk pukul 19.00 WIB. 5.5 Audit huria dan pembangunan. Pada hari Kamis 21 November 2024 akan dilaksanakan verifikasi atau audit huria dan pembangunan. Untuk itu dimohon kepada bendahara huria dan panitia pembangunan untuk mempersiapkan hal-hal yang dibutuhkan dalam verifikasi tersebut. 5.6 Libur pelajar sidi. Terhitung mulai hari Sabtu 23 November 2024 sampai bulan Januari 2025, kegiatan pembelajaran sidi diliburkan dan dimulai kembali bulan Februari 2025. 5.7 Minggu ujung tahun perhuriaun Manang Perningotan Diakka Namoding. Pada hari Minggu 24 November 2024 adalah akhir tahun gerejawi
manang ujung tahun perhuriaun HKBP perningota diak kanamoding dalam setiap minggu pagi, siang dan sore ibadah minggu tersebut kita mengadakan acara memperingati jemaat yang sudah meninggal mulai tanggal 26 November 2023 sampai dengan 2023 November 2024. 5.8 Pengembalian pilun. Gereja kita telah mengembalikan pinjaman lunak manang pilun kepada 1. Keluarga Nyonya Sihombing Boru Manurung, week 2 50 juta rupiah. 2. Keluarga Nyonya K. Aritonang Boru Sibarani, week 2 sebanyak 20 juta rupiah. Keluarga Situa P. Pangaribuan Boru Nenggolan, week 4 sebesar 5 juta rupiah. Jumlah 75 juta rupiah. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada keluarga yang sudah memberikan pinjaman lunak gereja kita. Ima nama satiting di Mingguta Sedarion. Bandung 12 November 2024 nomor 174 garis miring D 18 10 garis miring 2024. Hal persembahan khusus topangan Sinode Godang dan Mutasi Distrik kepada yang terhormat Bapak Ibu saudara-saudari pelayan penuh waktu CHKBP Distrik 18 Jabartendie, Perhalado CHKBP Distrik 18 Jabartendie, Jemaat CHKBP Distrik 18 Jabartendie dengan perantaraan pendeta resort atau pimpinan jemaat di tempat masing-masing. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus Sang Raja Gereja. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus. Setelah dimulainya program sentralisasi keuangan HKBP Distrik 18 Jabartendie sampai saat ini selalu memberikan yang terbaik. Hal itu kita lakukan karena kesadaran yang tinggi dari kita semua atas berkat yang kita terima dan rasa tanggung jawab bersama agar sentralisasi keuangan kita berjalan dengan baik. Atas capaian tersebut, di Bona tahun HKBP Januari 2024 yang lalu, HKBP Distrik 18 Jabartendie oleh Opui Eporus HKBP memberikan piagam penghargaan kepada seluruh jemaat atas nama Distrik 18 Jabartendie. Akan tetapi, seiring berjalannya waktu, ternyata secara kolektif atau secara keseluruhan di HKBP tidak semua bisa mencapai target yang diberikan, khusus di tahun 2024 ini ada banyak kegiatan tingkat pusat yang harus dilaksanakan yang merupakan agenda rutin, yaitu konferensi perempuan, konferensi pemuda, rapat pertohonan diakones, rapat pertohonan guru huria dan Sinode Godang HKBP. Selain itu, yang sangat membanggakan kita dalam momentum jubileum 125 tahun sending HKBP, tahun ini HKBP telah mengutus 12 orang pendeta ke Afrika. Pada tanggal 2 sampai dengan tanggal 8 Desember 2024, ini rangkaian periodisasi di tingkat pusat akan dilaksanakan melalui Sinode Godang dan yang akan dilanjutkan juga dengan mutasi pareses di seluruh distrik agar seluruh kegiatan dan pelayanan yang telah direncanakan bisa berjalan. Diharapkan ada topangan khusus dari jemaat yang bisa menambah pendanaan khusus ke Sinode Godang tersebut dan pembiayaan mutasi di distrik. Untuk Distrik 18 Jabartendie dimintakan topangan sebesar Rp65.500.000 dan keperluan rangkaian mutasi sebesar Rp60 juta. Oleh karena itu,
secara serentak di Minggu 2024 ini, HKBP Distrik 18 Jabar Tindie akan mengumpulkan persembahan khusus melalui amplop yang telah disediakan. Sepenuhnya persembahan tersebut akan kita peruntukkan untuk kedua kegiatan tersebut, setelah terlebih dahulu dikumpulkan di distrik. Besar harapan kita, melalui persembahan yang kita berikan tersebut, kita memenuhi kebutuhan pelayanan HKBP. Firman Tuhan dalam Galatia 6 ayat 2 mengatakan, bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Oleh karena itu, marilah kita memberikan yang terbaik sebagai persembahan kita, dan kiranya persembahan kita tersebut menjadi kontribusi bersama kita. Teriring salam, Presos HKBP Distrik 18 Jabar Tindie, atas nama Pendeta Pahala Sitorus MTH tertanda tangan. Songoni mana masa titing di minggu tasadarion Horas Madita Saluhuna. Makur Sian Inahana.
Marende hita sian buku ende nomor 280 sada aya sada dot udutna uhut tapasat peliata sada A sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Huriani Tuhata nagabi jamita di hari Minggu Sadario 17 November 2024. Imanatar surat di Matius pasal 24 ayat sia 1:10. Hujahaun matuhita jala tangyo kamu madi bagasa rohamu nabi. Dungi pasahaton nama hamu tu hapor sukon pola pusaun nado hamu gabe hoso mani bangso salut na hamu
alani guarhu. Jadi torop ma targasip ditiki gabe masih cehean jala masih hosoman ma. Dungi hehemalan panurirang pargagap mangaliluhon torop jolma. Jadi alana lam rarat naso uhum lam tungalina ma haholongan de roha di jolma godangan. Ayat 10 tolu sudehita. Alai namanahan rodi ujung ido paluaonna. Laos bari tahonot todo bari tanaulion. Taringot tu harajauni dilihat portibion. Laho makadikdakos satu saluhut bangso. Dungpei asaro ujungna. Jalan agabe topik ni minggu tasadarion. Imana tersurat berjudul namanahan rodi ujung ido paluaonna. Orang yang bertahan sampai akhir akan selamat. Ido sahatna. Hamuna kadongan sahaporsiaon di minggu tasadarion minggu 25 dung Trinitatis. Masuk mahita tuari minggu ima di tanggal 24 November 2024 ima nadi guarana ujung tahun parhuriaon. Jalalas di sido anon jahahonota aka goar-goar ni dongata naung jumolo borhat manadi kokita dinasa tahun parhuriaoni. Jala di bagasan topik ni mingguta namandok namanan rodi ujung ido palu aon. Hamuna kadongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus molo tasulikit sautik turpukta di bagasan tikion ahado sasitongna intining Matius pasal 24 on. Arong piga-piga hal na perlu ikon botota taringot tu Matius 24 on. Ala memang taboto do amang inang bahwa Matius 24 on diguari doon jamitani Yesus di dolok jaitun. Allah di pasah Yesus jamitaon sa sitongna tu aka sisianna di dolok jaitun. Jalaon mas songon sada pangajarion ni Yesus tu aka sisianna taringot tu akhir zaman manang ajal ni hasiangan on. Suku-sukun ni aka sisean tu Tuhatta Yesus Kristus ima adigado ro ajal ni hasiangan on. Kapan sebenarnya terjadi akhir zaman itu? Jalala sodo nagabe jawaban ni Yesus taringot tu ajal ni hasiangan ima marhite ayat tului. Amang do tamunak kainang ketika kita memperbincangkan tentang kapan sih sebenarnya datang akhir zaman ini, godang dona suku-sukun tu hita manang godang do suku-sukuta taringot tu ajal ni hasianganon manang akhir zaman. Dang holan di zaman ni Tuhatta Yesus be sasitong na songgop suku-sukun on. Hampir di setiap dekade say muncul do suku-suku taringot tu adiga doro ajal ni hasianganon manang kapan sih sebenarnya datang akhir zaman. Jala anggo alus ni Yesus
taringot tu ajal ni hasyanganon tabotodo sasitongna bahwa dangadong nama boto taringot tu ajal ni hasyanganon holan ama na di Banua Gijangido na boto sais haru anaki pedang adong nama boto balang hitama songon aka si huton Kristus alan gido bolo hea taparrohaon tentang na mangetong-etong ajal ni hasyanganon di tanggal 10 November 2003 heado tong nang amat tapad di tamanapin Siboya gabi hebodo hati-hai hala Kristen ati taringot tu na diparetokon ibana bahwa akhir zaman akan terjadi pada tahun 2003 alai bohado terjadi do tahaya manginang ajal ni hasyangan di tanggal 10 November di tahun 2003 dang adong terjadi songonido nang di tahun 2012 heado rata BG namarguar si Mama Lauren ate memprediksi bahwa akhir zaman itu akan terjadi di tahun 2012 songonido nang adong suku Maya di Amerika Serikat memprediksi bahwa akhir zaman itu akan terjadi di tanggal 21 Desember 2012. Bohado terjadi do ajal ni hasyangani di tahun 2003 mana di tahun 2012 songon na diramalkan ni amat tasimanapin Siboya alay adong disotahe marga Siboya sotuk tersinggung ka marga Siboya ba dangadong kan adong taheng manang buru Siboya tahu manang bereni Siboya tahu boto ba ate alay memang itu kenyataannya ya ba memang itu na nagabe si Paboto Honoton ate si Padita Manapin Siboya meramal-ramal bahwa akan terjadi akhir zaman tanggal 10 November 2000 tolus songon ini nang Mama Lauren songon ni suku Maya nasian Amerika Serikat meramal-ramal nasida taringot tu ajal ni hasyanganon manang akhir zaman hamunak kadongan sa porsyaon songodido nang hita di bagasatikyon mungkin ra tubuh dope opsi daksa minoto hita di bagasatikyon na diga do tutu ro ajal ni hasyanganon alai nanang berengota marhite na di suara Jesus tu akasisianna bahwa taringot tu ajal ni hasyanganon holan debata amado na boto sai alai memang diprediksi Jesus do songon na tabereng mulai sian ayat 1 Matius 24 ayat 1 siai bahwa akka haporsukon ikon maroado di bagasan perngoluan ni jolma bahwa tanda-tanda itu tanda-tanda akhir zaman itu sebenarnya Yesus sudah memprediksi kepada kita ikon rodo akka haporsukon ahama akka haporsukoni anggota ringot tu haporsukon amang inang meragam-ragam do sasitong naro haporsukon boy doi alani aka panurirang pergagap gabe marporsuk haporsyaon ni jolma maderse haporsyaon ni jolma hinorho ni pabaritaw ni aka panurirang pergagapi boido haporsukoninin na di bagasan turpukon ala satia hita mangihuton Jesus
gabe marporsuk hita, gabe madesu hita, hinorhoni nasatia hita manghuton Kristus. Alai boido hapursukoniro marhite akka bencana-bencana alam. Aka bencana-bencana alam isarana gempa bumi, manang lalo. Boidoi marhite aka gunung meletus. Sa dohot akalan asing ate aka bencana alam, gabe marporsuk ngoluni aka jolma. Boidoi amang dota munakainang haporsukon ro hinorhonni aka ngolu pariana konon. Boidoi songon natorasite hirana tarasahon marporsuk taringot tungolu ni pariana konon na sosipad dope manang naso gabe dope hirana tapak kilalahon gabe hirana marporsuk hita di bagasan partikyanon. Boy sajo do ido nakiningan tangis ni isi amanginang dina di jahamuna nakisam sada Samuel 2 ayat sada 1:10. Ido tangis ni si Hanna sapero ibana tu baga joro ni debata. Jala di parohaon si Elido na manggubit-ubit pamanganna. Jala sa dipikir si malim Elido bahwa na mabu anggur ibana hape daong na marhua do si Eli. Na papuason na di bagasa rohana ido. Tu baga joro ni debata alania ha. Ala nung atung marporsuk di pakilalahon ibana. Haporsukon na isani semusing. Dakola siyan diri na sadiri. Alay doho do nang ibang na. Imana margoar si Penin. Siapa perempuan yang mau dimadu sebenarnya? Nang peme sabotullah molo na jului boy aka perempuan dimadu. Alay sa sitong na hati siapa yang tidak tersayat jika kita dimadu. Kita songon perempuan misalnya diduakan oleh tunggani dolita. Hati siapa yang tidak tersayat-sayat. Idona diangguk bobarhoni si Hanna tu bagajor di papuas ibana nasa isini rohani ibana tu bagas joroi. Boydo haporsukon museng hinorhoni akang ngoluni parekonomian di bagas tikyon. Songo diedo horo haporsukon ningolu perekonomian di bagas tikyon amanginang hirana moru do bah amang padita di pasaranan hirana hurang do ro panuhor di bagas tikyo tu pasar inna boido me misalna haporsukoni imada songon na hurang sikok do di tahun 2024 hirana hurang beruntung do hami di tahun 2024 ala lari angga akka nasabah nami lari akka langganan na manuhor akka tiga nami gabi tapak kilalahon gabi hirana maporsuk ita amang dotamuna kainang pos marohamuna songon hatani tuhatta do di bagasa tikyon ima marhite ayat 10 tului alay na manahan rodi ujung ido paluaon dang naso ditatap tuhatta hapor sukotai molo hirana tapak kilalahon marporsuk kita hinorhon ni perekonomian anggo sabutullah di bagasan ngolu ni ruas di Huria di Cimahi datung na marporsuk alani bencana alam pita ate dang adong do peta alami di bagasa tikyon dang na marporsuk kita alana satia hita manghuton Kristus gabe ro aka buro-buro gabe ro aka naneng mangalilihita dang apalay do pesa sitong na banagabe marporsuk kita di bagasan tikyon
danga pala hinorhonia kapandurang pargagap gabe marporsuk kita di bagasa tikion di palelelele hita alay memang kebanyakan amang inang marporsuk hita alanya hado di bagasa tikion. Ala ni ngolo ni pargelengod do sa sitongna. Ala ni ngolo ni perekonomian do sa sitongna banda gabe si pata madele kita. Si pata gabe hirana urak semangat kita. Si pata gabe hirama biar kita. Gabe songonna hurang semangat kita madalani ngoluta. Bereng joni amang padita. Marporsu kau ala ningolo ni pariana kono kobba ay so olo be ibana mangihuton ahana hupodahon gabe olo do marporsu kau ala say olo do mangalo podakko aka iana kokon boy sajodo nakiningan sian aka ngolo ni perekonomian herana orang cando bah di tahun 2024 herana orang mantap do alanya haroda perekonomian hirana menurut do bolo binuan misalnya belanja 100.000 tu pasaran hirana dong piga ma misalnya tu horoni HP moluna jolo 100.000 pe binuan ngasa karajang bolon boydo perbandingan di akka inata na belanja tu pasar namang do tamu nakainang bohado gabe lalak di sido hita gabe lalak misalnya madele do hita gabe lalak misalnya gabe hirana hurang semangat do hita gabe misalnya gabe lalap do hita mamikiri moro murta mamikiri ay molo misalnya gabe lari palanggatta basi pata do dai kosongoni kan molo lari nasabahta basi pata do songoni dah daksay torus aka angka keberuntungan di lehot tuhita kan bisi pata do da songoni bagaruhita pe di bagasan partikianon ba olo do sipata mor padaramata bisi pata do songoni jai hahua hotta taliotta kana sabahtai jai hahua hotta taliotta aka pelanggatai namang do tamona kainang memang ima jamita di bagasa tikion manang naise na manahan rodi ujungna naido palua onni debata amang do tamuna kainang di bagasan turpuk taon memang dadaholan na menginventaris aka contoh-contoh ni hapor suhok kita di bagasan partikianon alai naneng berengut tasian itu tu bohado hita bertahan di situasi nasongoni anggosian hagogoota manang nasian pikirata manang nasian akka lakkalakata hirana hurang mampu dohita madalani saluna. Boy dohita memang misalnya ditolong akadongat tubutan. Molo misalnya sapelari pelanggan niba, molo misalnya sapelari nasabah niba, ilarihon hepeng niba sappe 500 juta misalnya tu ise dohita mengalu-alu. Bodo memang hita curhat tu dongat tubuta. Bodo hita memang curhat tu aka paribata, boydo hita curhat tu aka keluargata, boydo aka porsuhon netadopi di bagasa tikion, boydo sasitong na hita curhat tu aka ale-aleta. Alay ang gosian agogota manang nasian lakkalakata, manang nasian pamikirata sa diri, perlu do hita memang ditolong, perlu do hita memang dipalua. Tarsongon na haydo yate at tarsongon na molo terjadi tahe korban bencana alam manang na molo terjadi misalnya gunung meletus manang na molo karam misalnya kapal
di laut, menang na kapal karam di tao, misalnya di Tadoko Majolo manang na di Danau Tubaan. Ahado di haporluhon ni aka para korban isa sitongna. Dia membutuhkan apa? Dia membutuhkan pertolongan. Dia sebenarnya membutuhkan keselamatan. Alani hidup benar adong dibentuk Badan SAR nasional. Basarnas ate guarate. Aro tahe Basarnason. Basarnason sasitongna lembaga pemerintahan non kementerian Indonesia yang bertugas melaksanakan tugas pemerintahan di bidang pencarian dan pertolongan. Manang na didokon mon tim SAR. Ado maksud na tim SARon. Search and rescue. Ima aha lapatan di ima regu penolong dan regu penyelamat. Sangat dibutuhkan nasi dadoi, misalnya molo adong aha. Molo adong terjadi bencana alam, molo adong terjadi kecelakaan, molo adong misalnya medabu pesawat dang binoto tu dia medabu pesawat idot karam misalnya kapal laut manang naditao pedot di akalan na asing, sangat dibutuhkan aka korban do sasitong na tim SAR untuk menolong mereka dan menyelamatkan mereka. Hinorhon niya ngatung marporsok halaki. Jadi songonido nang hita di bagasa kitikion. Molotung tapak kilalahu pe songon namar porsuk do hita di bagasan atikion. Isedo na menolong hita, isedo na menyelamatkan hita. Anggo sa sitong na memang Jesus do na mangurupi hita. Jesus do na menolong hita. Holanot tutu ahado naikon adong di hita di bagasan tikion. Modal ta ahado manang na ikon ahado si bentuk kota di bagasan ngolut tahun ikon adong do di hita molotung tado pipe aka namasa di bagasa tikion sabar huamang inang. Sabar. Bentuk diri tahun, mari kita bentuk hidup kita ini hidup yang penyabar. Madamang inang, madamang sobinoto do piadigan misalna gelekon manguli, manang naburkon muli, sabar amang inang. Pada waktu ado tahdi dokon indah pada waktunya. Sabar terusihan nai. Tadi rusihan nai kesabaran naing. Amuseng ketekunan dia berdoa. Amuseng kesetiaan nisihan naing tu debata. Nang pe misalna digerti kisi penina ibana. Alay dan gabi dialo. Sabar do ibana manaoni. Salu na persuk do dihilala ibana sa sitong na disitaw non nay. So ngonido nang hita. Ikon sabar do hita, jala tekun hita, jala setia hita mengadopi dohot martangiang hita di bagasan hapor siota, di bagasan pakirimota, ido kuncina di bagasan parnguluota. Ay nga torusi ba sabar, torus di ba tekun, torus do iba marhapor siyaon, torus di ba marpakirimon, jala torus di ibadah marminggu innahita contohna. Tetapi kan jawaban Tuhan itu bukan berarti kalau kita misalnya tekun, kalau kita misalnya setia, kalau misalnya kita berdoa, kalau misalnya kita beriman, kalau misalnya kita berpengharapan. Dan Peter saunari memang dialusi Tuhan ini. Arong do ditik kini. Molotung pehita misalnya mengadopi aka namasa asa
songgop madihita na diguaran na tahan uji. Manang Kristen tahan uji. Asa gabi patakon hapor siyaw tadui. Alani ido marhite turpuk tadi baga sa tikyon. Dan gabi di ayat 10 pati di dokon alani hapor sukota manang nalani si tao nota. Dan gabi la sudat hita marbarita nauli. Dan gabi la sudat hita mamaritaon asini rohani debata taringot tu harajaon na dilihat portibion. Dan gabela sudat hita maka didakosai tu saluhut bangso. Alaikon gabe penyemangat doi di hita. Ikon gabe batu loncatat doi di hita. Dan gabela sudat hita maka tidakon Yesus anak ni debata hinorhoni akan masa di hita. Batu loncatat doi dihita. Penyemangat doi dihita. Ala di ido marhite buku edde 725. Ibu kamu do tahe buku edde? Bisa ya depta 785. Bu kamu jo buku edde tai amanginang manang na sian AHI. Sian hemponi jo buka hamuna. Alo pangujunan. Ado buku edde alo pangujunanon. Tadi hojobu sahali 785. Bisa ya deptaya 785 kita nyanyikan dulu. Alo pangujunan bayi benget maho. Pata parukilon mi. Alo. Unang gabe di dodoni. Molo persiedo itada. Alay molo tapake utok-utok taon. Tuhata ni debata. Dak nyambung. Molo persiedo itada. Molo persiedo hita. Molo persiedo peita tu si Hanna. Na tersurat di sada Samuel 2 ayat sada 1:10. Banyambung ma firman Tuhan atong hatani debata. Alay molonunga mulai sipata tapak kenalarta, tapak kepikirata, tapak kenang gugota, tapak kenang hamaloota. Memang tidak nyambung firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Alay nak kiningan molo tadokon alo pangujunani. Alo hapor sukon mi. Bengit to memang manaoni salut. Jala memang ditikina mau nang dohita dah. Mau nang dohita ditikina. Jala memang ikon mau nang dohita. Tuhan mau kita menjadi Kristen pemenang. Dan gabe Kristen si talu-talu hita. Ngolotuk pekon tatao di bagasa tikyon. Arong do ditikinai mau nang hita. Alo pangujunani. Alo hapor sukon. Ditikina pamonangon ni Yesus do hita siani saluhuna. Alani orang yang bertahan sampai akhir akan selamat. Baido turpuk di bagasa tikyon namanahan rodi ujung ido palua onni debata. Amin martangya kita. Maliate maali Tuhan di pasah rohanami tuho nungabe hubege hami hatam nabadiai ali Tuhan na menggobarhon
namanan rodi ujung ido paluaonmu ale Tuhan. Marhite turpukon tutu ale Tuhan si pata marporsuk kami alani panggosa-gosa ni portibion. Si pata ale Tuhan dang margogo kami alani panggosa-gosa ni portibion. Si pata ale Tuhan hirana hurang semangat kami alani panggosa-gosa ni portibion. Alai tutu ale Tuhan diajari hodo kami songon haporsion ni si Hanna na mabuan na sana di bagasa rohanami papuason na di bagasa rohanami tu baga coro na pinarbadiaan mon jala diajar kodo kami asa tekun diajar kodo tu kami samar haporsion diajar kodo tu kami samar pakirimon jala diajar kodo tu kami ale Tuhan asa toktong kami persea tu adopan munabadiai bahwa semuanya akan engkau ubahkan di tonga-tonga ni parngoluan namion dangadong naso tarpatu paho doi di akka ngolu ni akka na persea. Manogoton ali Tuhan hutangnya ko kami ma nang ruas ni huriam na marsahit. Ima inang nyonya si tua aritonang boru si barani. Amang patar si manulang boru si regar. Dohot akar ruas di huria mungkin ali Tuhan na mangadopi cuci darah. Baka mungkin adong siyan tonga-tonga ni ruas ni huriam ali Tuhan na berencana naing madalani operasi. Secara khusus ale Tuhan inang si tua arito nang boru si barani di bagasan tikyon ale Tuhan marubat na sida dirawat na sida di rumah sakit Hasan Sadikin Bandung. Jala hubege hami barita na jala nunga martang yang hami di rumah sakit Hasan Sadikin na kritis nuaing inanamion. Ale Tuhan, di bagasa tikyon, dang margogo inanami jalalas di bagasa tikyon, ale Tuhan, dang adong pangalualuaon na. Soholan ho, hinorhon ni parsahito ni inang nyonya si tua arito ng boru si barani opo Abigail boru. Tui sebanasida, tui sebanahami ali Tuhan mangalu-alu anggo sotuho memang huboto hami ali Tuhan perpanjangan tangan mudo rumah sakit manang para medis alai ali Tuhan di bagasa tikyon mangido mahami dohot gomos marlopitanga kami dohot gomos asa paluaonmu asa tolongonmu ali Tuhan inang si tua arito ng boru si barani opung Abigail boru natongon marsahi di rumah sakit Hasan Sadikin Bandung. Leon tunasida ali Tuhan gogo laho manaluhon parsahiton nay. Jala pargugoy inanami i ali Tuhan asa mergogo dope ibana jalaboy ibana ali Tuhan madalani ngolu na dope tujuloan ni Arion marhite aka pengobatan na pinasahat ni dokter rumah sakit Hasan Sadikin. Alani ali Tuhan papos rohani amang opu Abigail doli songoni nang pinoparna di bagasan tikyon pargugoy na sida parbisuki na sida parmaloy manasida ali Tuhan. Ahape sakapmu tutonga-tonga ni nasida ali Tuhan. Sakap nauli, sakap na ding gandui. Alay ali Tuhan marpangidoa kami. Asa pamalumom sahit ni inang opung Abigail. Boru di bagasa tikyon. Nang songoni akaruas di huriam. Ima amang patar si manulang boru regar. Songoni nang akana cuci darape
dohot na berencana operasi pe ale Tuhan say homa ale Tuhan na pamalupon parsahito ni nasida. Songonima ale Tuhan nang ruas di huriam di bagas sa Tikyon na marulang tahun adong 24 halak dohot na marulang tahun pernikahan 4 kepala keluarga. Say homa ale Tuhan na mga leon gadyang ni umur tunasida. Jala damem na sumurungi matoktong pasahatonmu tunasida na marulang tahun dohot na marulang tahun pernikahan pe ale Tuhan. Molatung hurang sikop do pe rumah tanggani ruas di huriam di bagas sa Tikyon hinor ni pargelengon pasikop may ale Tuhan tongoson ianak kontu akar rumah tangga na sumargeleng dope di bagasan Tikyon tongosonon mo may ditiki na ido ha porsyon nami. Songoni maali Tuhan kapelean na hupasahat tami baik tu huria baik tu pembangunan ng tu sentralisasi dot aka ucapan syukur tu tonga-tonga ni huriam manang pembangunan say homa mangalehon silopik gada pasu-pasu mitu hami di bagasan partikyanon. Jalasian bulus ni rohanang mido hami pasatoni ali Tuhan. Mardongan las ni roha do hami pasatoni dang mardongan ungut-ungut tami pasatoni ay di haolongi hodo na yas roha mangalehon marhiti akapelean na hupasahat tami. Songoni mali Tuhan di bagasan Tikyon aka program ni huriam di bagasan minggu-mingguon dohot aka program ni huriam di distrik nang di tonga-tonga ni hatopan nang amanami padita simatupang dot amang situa RFC right pe naborhat na sida ali Tuhan mangadopi peresmian resort HKBP Purwokerto homa ali Tuhan na madongani na sida jalaboy mardalan acara peresmian ni doh dengan saat tunamulak pe anon na sida sian Purwokerto menuju AKBP Cimahi on say homa na madongani na sida. Di sialani ali Tuhan ka program nami pe program Natal manang program-program na asing na so uguari hami pe di bagas sa Tikyon say homa na mamasu-masui saluhna. Atong ali Tuhan hupuji jalau pasangap pami maho di bagas sa Jesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Marede mahitas yan buku ede 763 ayat sada huhut mahita papungupeliata di bangkut tabi jala tapasahat manon iuran desha marhite amplop nang dibagihon parhalado jala di luar manon tapasahat iduk sipul parminggota.
tong tatangnya kun mapilin naung tapasahat di bagasan tikyon. Ali bata menami na di banua gicang horo haroruan ni saluhut silelo na ring gandot na sauli basa na mauli utus. Hupasat tami masyan na nilihon mitu hami pelenang mituho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon haran jaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhitete todim asalam tadahami gurang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gicang say pinorbadia maguarmo say romaharajon mo say saut malomo ni roham di banua tongonsong na di banua gicang leon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesanami di dosa ni dongan na merdosa tuhami una kami tugitu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasad dami, jalo hamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaur hormadamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu Horas Madihita Sudena.